Toi Bangladecór endilla tuáñra zano zano né, hoó zano né, añára bicí zani. Bangladecór maincé guru gañraiyóre fóoror hóbor buli hoiyóre thiañ mage de, héndilla, ki nam hoó, in tarif ókkol asé. Híin añárar koume cíki felaiyé ehón. Tóile yián to sóiyi masala. Sóiyi masala óile ehón mamala híyanor mazé kes soler fán lai humot dua. Ziín ARSA buli nam de, ARSAr nam dóriyoré manúic gólai ziyé Bangladecór hókumote. Yiánor kes soler fán. Onora ite ibáre ki kes loiyóre, ki kes kaittó de onora? 2 lak 2.5 lak tiañ diyo buli hoódde, kes kaittó buli hoódde. Ibáre ki, ibá hoçé zena goittó gil niki? Ibá hoçé zulum goittó gil niki? Ibá uggwá sáda manúic, Rohingya koumor uggwá lidar. Rifujir mazé kodor nái diri. Ibá ki kes kaittó de iín? Baki ehón tuñí manúic ibáre zodi neelaiba de, neelaile faida nai añárálla. E manúiccúa óde óde ARSA buli hoiyóre mari felibo. Kiyá Bangladecór RAB hadde, APBn fulic, dahait beggún miliyóre Rohingya ziín lidar asé mari félai dóro na. Mastor Muhibullar mari félailo. Iín ende maijjé niki? Har giyale maijjé? Hókumotor pawar loi maijjé de iín, óde óde. Dahaitor áte maraiyé de. Ti mari félaile zimma hon óiba? Beci aram asé eçé. Hotá híyan híyatolla hoóidde. Honó uikká uikká gorí hoóidde no. Te hétolla mor báiyain, iín kéyal gorá foribó. Ana en re on de héng hoilé óibo niki? Kiyór kes haittó de iín? Ibáre kiyór kes di de eçé? Ibá de sáda manúic, sáf manúic. Rohingyar lidar hín. Te hétolla hoóidde, iín kessú no na, nizam mari tágo, hítarare endilla diya foribó hókumotottú. Bilguwa, honó kessú sára, iín golai di hítarare. E Rohingyar nafakor dalal ókkolor de asé, foicá loi ziíne ofis diye Bangladecór mazé, hítarar foicá loi golai di. ARSA Rohingyar party de yián fura duniyai zane de no né. Amir Ataullah, mumin ókkolor amir, Amirul Muminin Sheikh Ataullah, e lidar, Rohingyattún mujahid asé, Arkanor zobinot, hókolla tíyaiyé de, híyan fura duniyai zane de no né. To Bangladec kiyólla no zane? Bangladece kiyólla ítarare horak hoór? Iín báfa no foribó onoráttu? Kiyólla horak hoór de? Bangladece ki duk goijjé? Bangladece añárálla ki goijjé? Ki faida goijjé? Yar age dui tin bosór rifuzi, ódode besa kina goijjé Bormare. Thiañ diyóre hók no fafan. Hókor right or nam fúta no dóre. Ódode añára hagos goijjé golai do. Hín óile óibo né, hín óile óibo né bazi? Hétolla iín onoráttun ehón héngori duadi gorá no forer. Duadi goríbar thaim nize baze aigiyói de. Yián añáráttu gorá no foribó duadi. Duadi taráttu gorá foribó. Hammamot zaiyóre kutai kutai ore zodi tuñí zodi kutot dóile tuñí baáre zai no faribá. Baáre zaibar thaim aá foribó. Etolla tarare uzan thiañ diyóre tarattún, tarare nela diya foribó, tarattún hókumotottún. Iín no dibó. Ende hoódde Bangladec beci bála goijjé, folana goijjé, dosana goijjé, duniyaiye ottú moza dedde. Rohingyare zulum goijjé. Uggwá meheman aiccé, mezbanottú ki gorá fore? Hédmot gorá fore. Tui zodi tuáñr góror mazé meheman aiccé de, mane meheman háñdi gom gom hána diyo, zodi baáre zaito no dódde óile, tuñí bálai goródde no ibáre, ducmoni goródde no. Hétolla báiyain, iínore gom gorí báfi báfi ore ham goró. Wallahi, muúmikká zaiyóre onora goltit táiba. Añára onoráre Bormár de Moge añáráre gulam banaiyóre añáráre zulum gorí faredde. Kiyólla añára age lóti heriya Rohingya Tairansa Arkanor. Tóile añáráre gulam banaiyóre nationality loi félaiye, koumiyot loi félaiye, beggún loi baade de asé ottún bana awaz sán raikké de. Koum buli hoi awaz sán raikké de. Tóile bái, ene añárar kessú no raké, híyanor duara añáráre genocide gorí faijje, añáráre zulum gorí faijje. Yián age sobse foila demakor mazé raikkó, baade hotá fúno. Ki buli hoilé, onorá añára hodún héyalor mazé, nozoror mazé bodguman gorídde hodún ar koumor uore, iín bicí golot. Folanar duara endilla óiye, dosonar duara endilla óiye, hén hoódde, wallahil azim, onorá bicí bicí gunagaror bútore kobira guná goródde héndilla óibo. Aijja añárar fathi uçónor duara Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullar jomat uçónor duara tuáñrare zane hótom gorí no fare de. Ar noóile beggúnore zane hótom gorí bakigúnore añçibe kéngalaito de. Yiánor uore iman ano goi. Baki hotá, zedún guruf bát ókkol baindó, onorá beggún hókkolla guruf ma goliyóre hókkor awaz fúnibolla, hókkor awaz dibolla, koumore ettefak goríbolla guruf baindó de. Onoráre ekká de hétab goríyóre hotá hoiddé, koum jahil ói giyé goi. Koume din hárai félaiye. Onorá hár hár guruf bátor mazé zedún báiyain ókkol asó, onorá decór bútore, onorár maa bafore, fuaindóre, onorá somzó. Tabbigiri no goríbolla. Tabbe hoóde híba sáf gorí hótom gorá zaibó. Koumore zulum gorédde híba sáf hótom gorá zaibó. Koumor cánti sai de añára, koumor ocánti no sai. Aijja tabbegiri gorónor duara, foicá loi loiyóre tabbegiri gorónor duara, koume dec sára, koumiyot sára boni giyé goi, koum gumra ói giyé goi. Haram honor duara gumra ói giyé goi koum. Tóile beggúne gumrar uzu zadde. Hétolla mor báiyain, onorá decór gorónor bútore asé de báiyain, ziín asé, hítara maa bafore somzó, báiyaindóre somzó, tuáñra tabbegiri no goríba. Zodi musolman ódde óile, rifujir mazé zitara niki asé, itarare somzó, honó kisimor Ruáingar hélaf, hé, dinor hélaf ham no goríba. Yián onorá baár mulukor mazé zitara niki guruf bañdiyóre mocuwara gorór, onorá rifuji zadde decór gorónor bútore asé de itarar somzó, tabbegiri, dalaligiri no goríbolla. Toi hé hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, onorá ziín niki rifuji boinno, muhajirin báiyain, Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé hoiyé de, "Wa hajaru wa jahadu." Duwa lofz loi hotá hoiddé añí onoráre. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé hoiyé de, "Wa hajaru wa jahadu." Wa hajaru gorí baade, kintu wa hajaruttu mujahid bone de. Onorá rifuji boinno de, kintu mujahid bone de. Zodi tuáñra wa hajarur hijrot goijjó de, sóiyi zodi nobi ala hijrot goijjó de óile, onoráre Allaye hedayet dibo, onorá Allar rastar mazé ham gorí fariba. Zodi tuáñra sóiyir uore hijrot no goijjó de yián zodi hijrotor torika loi zodi no solot de óile, tuáñra gumra óiba, jahel óiba, tabbe óiba, dalal óiba. Tóile añáráre Bangladecór mazé aiyóre, Bangladece añáráre wa hajaru bointo no de. Gulam bonibar torika banai diyé. APBn fulic loi zulumor mazé félai diyé. Dahait banaiyé. Aijja híinor duara añárattún, rifujittún manúic Malaysia zai foijjé, oinno mikká zai foijjé. Manúic ókkol kotol goijjé, Bangladecór refugee giya ki nam hoó, ziyólor mazé golaiyé 2-4 házar. Tóile añáráre Bangladece honó kisimor faida no goré. Añárattú bakka no. Añára ere bakka bolla aiccí de no. Tuáñrar hotá manibolla aiccí de no. Añárar decólla añára báfibolla aiccí de. Tuáñra loi aró añára loi ki? Tuáñrattú kiyólla añárar kanun sala forer? Añára tuáñrar zodi decór mazé zodi hóti no gorí dóile, baáre zodi añára kessú honikka loi zodi gerami loi zodi fásad no gorí dóile, tuáñrattú kiyólla añárar hókumot sala forer? Tuáñra añáráre aijja 4000 foijjonto manúic de asé ziyólot golaiyó. Tuáñra añáráre hók loibolla añáráre torika banai diyó né? Genocide Bangladecór hókumote gorér añáráre. Hé hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, nizoré nize koum bono, insán bono. Insán bonile, musolman zodi bono dóile, tuáñrattún dinor uore muhábbot aibó de. Zodi jahiliyot aigiyói dóile, fitna aibó, maramari, doradori, haçahaçi ín aibó. Kiyólla? Duniyai dekót dóile. Hétolla muhájeror beci beci fozilot asé, onorá añí beci beci hoiyí. Onorá zodi sóiyi muhájer bonot dóile, añárar mujahid báiyaindóre muhábbot gorot dóile, Allar kosóm gorí hoiddé, tuáñra hé durón moilleyó, tuáñra cóhid, tuáñrar kobor azab nái. Te hé hotálla añáráre mujahid bonibálla, dec loibolla, decór hók loibolla Bangladece rasta híyan no de. Hétolla aijja hé duror mazé eddur boni faijjí de, yíanor mazé cúkuriya goró. Tóile hé hotálla báiyain, onorá refugee bútore fitna fasad no goríba. Duniyaiye tuáñra, onorá saáriye bodnam óile refugee fura Rohingyar bodnam ódde. Etolla dhahati, suri, bodmaci, honó kisimor fitna refugee ttu fa no za fán. Onorá juwan ókkol uçí, juwan báiyain ókkol uçí, danicwar báiyain ókkole mocuwara diyóre refugee re saf gorí fak goró, take duniyaiye muhábbot goró fán. Decór bútore zin tabbegiri gorór, ó mor báiyain ókkol, onorá no buzódde. Aijja ARSA re dóri diyum, ARSA re dóri diyum buli hoór, ARSA r duara tuáñra jan loiyóre tái faijjó de, tabbegiri gorí faródde. ARSA re dóri di hone faijjó, hone ki gorí dóri di no faró. Añáre ekzon di faijjó, duizon di faijjó. Tuáñrare de beggúne Moge óti, Bormai óti, dóriyóre decóttu uta lorai der. Aijja tuáñra zodi ARSA bointa, zendilla ARSA re dóri no farer, héndilla tuáñrare kessú gorí faittó né, zulum gorí faittó né. Ek farattú ek farar mazé bikari banaiyóre, busta loiyóre añça bad de, sudi doiyus ókkol. Héndilla doiyusi gorí faittó, héndilla gorí faittó né, zulum gorí faittó né. Etolla gór gór ARSA bonibolla kucíc goró, gór gór hátiyar loibolla kucíc goró. Aijja gór gór zodi añárattú hátiyar óito buli óro, aijja Mog bagi hodún nafak, hodún de asé ki nam hoó, théngor tolor manúic, híine tuáñrare aijja góttun elai der, farattun elai der, eé? Zulum gorer, rep gorer, marer, háçer, córom no lager, sudir biyakkol ókkol, musolman de hoór, héçe bútore aró tabbe banao. Eé? Iín cúri de felo goi. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribó. Ar noóile decór rait faa foribó. Ar noóile dec borat ówa foribó. Yíanor uore zodi beggúne juçóiyóre ham goródde óile tuáñra azadi lot faiba, ar noóile gulamir mazé zindigi gorá foribó. Onorár dóil manúic, tabbe goródde manúic, tuáñrare añárattú decór mazé no lager, añárattú zobin lager de, manúic no lager. Zin imandar asé, héçe imandar óla zindigi gorí ar híntu musolman tulibó. Tuáñra de musolmanor bútore no, kaferor bútore. Zin tabbegiri gorór, dalali gorór, tuáñra kaferor bútore, musolmanor bútore no. Etolla onorá thík ói zogói, onoráre foóila aijja de asé 8 bosór, 7 bosór foijjonto kúr górot guzoró fán guzori óre awaz didde, tuáñra hín no fúnor. Zine tabbegiri gorór, hín onorá ezzonó tái no faribá. Zan loiyóre ankori thaimor mazé háfta dui háftar bútore tuáñra hótom ói zaiba goi. Etolla toba gorí musolman óiyóre ARSA mazé join ói goi. Tóile tuáñrar mumikká háir asé, ar noóile cór asé tuáñralla. Juwan ókkol dóri dóri ARSA buli hoi golaiyé de, yián juwab diya foribó. Yián duniyai dóribo, yián. ARSA ki hóti goijjé Bangladecor mazé? ARSA decor bútore lorai gorer, hókolla, raitolla tíaiyé. Kintu duniyair mazé kanun asé. Hókolla, raitolla tíanan ki honó ki mana gorí no faribó. Toi kanun mutafek ARSA hóde íba decor bútore tíaiyé de, raitolla, hókolla. Toi Bangladecottu ARSA buli hoi hoi juwan manúic golai felon, ARSA buli hoi guli mari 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 felon, bana der de tablet biyari buli hoi, iín hontú faiyé kanun? Hétolla onora 50 tiañ dile foijjonto no nelo óttar. Aró 2-3 mac sobor goró. Maincé decóttu neeliyóre 25 bosór, 20 bosór beçi sáror ide asé. Héngori honó dua di noór. Yá boóut aram asé. Híbar de ARSA buli hoi golaiyé. ARSA de mari féler. Bangla hókumot ar de dhahañt ókkol miliyóre. Toi híbar sefti hone dibo? Zimma hone óibo? Onora nelot diyene zimma ói fariba né? Ki onorar murubbi ókkole tiañ tuliyóre, 50,000 tiañ tuliyóre súraibolla ejazot diyé de, naki onora moncayi monzakka hín goródde? Híyan ekkán gorí hoi aiccé ze gurufór sáñte. Bahár decóttu saik goitte aibó. Tóile añárar mastor Dil Muhammod sáb zibá niki asé uggúa elómdar manúic. Ódode añárar mastor Muhiuddin sáb, giya Muhibbullah sáb ódde héndilla manúic eriya. Toi iínore hótom gorí, sáf gorí óro, itire Nurul Selim madde Daktor Yunus zaga loibolla sail dibo. Toi ARSA dórer, ARSA dórer buli hoi juwan manúic ókkol dóri dóri golaiyé de, iín tará kiyólla golaiyé? Bangladec ki Ruáingar ducmon? Kiyólla golaiyé? Kiyólla golaiyé de yián zana foribó, hone harát har foicá loiyóre manúic iín golaiyé de. Ruáingar dalal ókkolore foicá diyóre manúic iín gola baiyé de. Toi tuáñra foicá loiyóre hénde besa zode niki Bangladec, héen hoiyóre híyan zahér ówa giya ekrar gorá foribó. Hone golaiyé, hone foicá di gola baiyé, híyano zahér gorí diya foribó. Tóile hétolla tarár ziyán niyot accíl, Bangladecóre kini loiyóre, e Ruáingga koum, mozolum koum ibáre gulam banai, baade decót magolaibolla, héçe tará reli goríbolla, iín gulam zindigi bór táibolla, héndilla niyot goríyóre tará goijjíl dúwa. Te onora soóna, yá Mog bagire manúic didde no na? Yá manúic cún asé né, sák gorí mari félai didde no na? Háille saijje mari félai buli hoór. Iín hodún de asé, ki goijjé de, ki gorédde? Bangladece 4 ana dile ikká besa za, 8 ana dile hári de, eé? Endilla endilla goré de na. Yián onoráttu dóra foribó. Yián endi di no faribá. ARSA ki Ruáingar de asé ki na hoó, hókkor farti zibá asé, Bangladecór kiyór ducmon? Bangladecór ki háni goijjé? Yián añáráttu saá foribó. Duniyar kanunor bisaror mazé saá foribó yián añáráttu. Ebbe mastor Dil Muhammod sáb zodi neeli faille foijjonto, no neelibolla hoitá hoó. Toré 50,000 tiañ diyum, 1 lak tiañ neeli zagói héen goilibó ta, no neelito hoó. Ham asé héçe. Beguná manúic hodún baijja baijja kessú mari félailo, kessú iya goilló, iín ende giya buli tháijjo niki? Faik fucú buli tháijjo niki? Etolla onora golot ham no goríba, muúntun báfi báfi ham goró. Golot bicí ói giyé goi, muúntu báfi báfi ham goró. Ehón íba zodi rifujir mazé aigiyé, te Bangladece ARSA dórer, ARSA mari féler, te ibáre mari félile giya hon óiba, zimma hon óiba? Tuáñra baár mulukottu zimma ói faribá? Hétolla 2-3 mac foijjonto Allah, incállah 2-3 macor bútore añárar mosola hon ekkán ói zaibou hámaká. 2-3 mac foijjonto híbare jelot táibolla hoó. Assalamu alaikum, bout ham asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.